manúic beci né náki Kuranor mojlisot manúic beci? Tóile añára lafó nosini, gunáriyo nosini. Onorár ikká tó ekká hestaniyo manúic hom. Añárar eçe asé dé, macállah, cítkal aiccé dé. Ítarattú hodún kúci asé. Aññí edinná raitiya waásottú zaidde 1ta baijjé, hontú bóle goiyani hodún ainné dé, ki nize? Goiyani ar hodún bóle ízara ne mizara asé. Únor nas saibólla añára lamba cíyar gún baade kemp uánottú bekkún zai maiyafuain foijjonto fote fote, nauzubillahi min zalik. Tóile éçe nas gan gorédde ítarar cehera sailé, nas gan gorédde únor nas sailé hóti ne laf? Hóti. Ze hókkani alem ókkole Kuran hádisor hotá hoór, éilla alem ulumar mojlisot ailé ekka ekka laf ne beci laf ze? Aijjó bout laf diyan fúinno de, buijjó de, ki laf diyan nozano. Hozorot Lukman alaihis salatu wassalam, nam fúinno no ze? Duniyair mazé duwá hala manúic beci dami. Hoó ze? Uggwar nam Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu. Belal rodiyallahu taala anhur madrasattú canda gorédde. Hoto zone hoto dhoilla hoór. Tóile duniyair mazé hala manúic ókkolor bútore uggwá hala manúic óilde Allar nozdik sobse dami, íba óilde Belal rodiyallahu taala anhu. Ar uggwá óilde Lukman Hakim alaihis salatu wassalam, íba yó beci hala accíl. Íba eto boro dami boinné de Allar nozdik. Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore ze Kalamullah Corif nazel goijjé, e Kuran íbar mazé sura hoó ze? Añár hotár mazé honó uzur juab no diba. Aññí muhátab bekkún añár muúntu boiccé dé únore. Kiyá? Ítar waz no óiye dé. Hoó asé ze Kuran Corif mazé sura hoó? Tó no. Ami sáb tará no hoiyó. Hoó asé ze 114 sura. 114 surar mazé sura uggwá asé de Suratul Lukman. Ki nam ze? Sura Lukman hoiyóre ze hala maincór hotá hoóir, íbar namot uggwá Allah Rabbul Alamin Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore nazel goijjé de Kuranor mazé especial uggwá sura diyé, subhanallah. E Lukman Hakim alaihis salatu wassalame nizor fuare zodin górona wosiyot goijjé de, Hozorot Lukmane nizor fuare wosiyot goijjé de, wosiyotor hotá iín summa goijjé de ri. Allah Rabbul Alamin Lukmanor hotá iínore fosón gorí Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore Kuran nazel goijjé de, Kuran Corifor mazé Kuranor ayat banai diyé, subhanallah. Ekka ekka dami ni beci dami ze? Lukman alaihis salatu wassalame nizor fuare nosiyot goijjé de, وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Allah Rabbul Alamine formadde, Hozorot Lukmane nizor fuare nosiyot goijjé de, "Ó futu, لا تشرك بالله. Hozorot Lukmane nizor fuare waz gorédde, ó futiya, Allar sáte cirik no goris, cirik no goris. إن الشرك لظلم عظيم. Guná ólor bútore sobse boro guná óilde ze guná Allar no có, éilla guná óilde cirik guná. Ó fut, tui Allar sáte cirik no goris, cirik no goris. Ín hone hoiyé dé? Lukmane nizor fuare hoiyé dé ínoré. Allah ze nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore no banaito, e nobir uore Kuran nazel goijjé dé, Kuran Corifor ayat banai, e Lukmanor hotá ín uggwá horof dóile Allah Rabbul Alamin ayat donor alamat uggwá uggwá horofor bodola 10cán 10cán suwab tuli dibo, subhanallah. Lukman hoó ekka ekka dami boinné né beci boinné ze? Ar ekkán gorí buzó. Hozorot Lukman alaihis salatu wassalam, íba ar ekzonor gulam accíl. Ki accíl ze? Gulam. Gulam mani buzó to? Ehón zomana íba nái, gulamor rowaj nái. Baiththá gorí buzito saile ailla dóro na. Añárar decót ma ki rakí dé? Lukman alaihis salatu wassalam manúic uggwár hañsé bóle gulam accíl, manúiccúa jahel, murokkó, anaçi marhá. Lukman alaihis salatu wassalamore eddin bóle, "Ó Lukman, uggwá sóol zoraiyóre, sóolor bútore dami jinis ziín asé ín añálla aníbi." Eén hoiyér ar Lukman alaihis salatu wassalam sóol zorai sóolor hoillagán loiyé ar zibbágán loiyé. Ki loiyé ze? Zilíri. Zil háne? Eçé hoódde náki Bormáttu háila? Háiyo náki? Leska? Eçé hoónne? Nahár bóluwa. Gussáinna lesóddu gólai dór dino ótoddu nofor. Mor muhtaram buzurgó dustó, Lukmane bóle ainné dé, Malik Allah, ekkán holiza dé zil háiye, ar hoddin baade hoódde, "Ó Lukman, aziya uggwá sóol zorai, sóolor bútore ziín ebbe hóraf asé, íin ekká añálla anis." Foóila din hoiyé dé gommín, foóila din hoiyé dé ki ze? Edin hoiyé dé ebbe hóraffín. Óde óde Lukmane zilot de hoilla ainné. Hondin ainné? Malike fusár dé, "Ó Lukman, gom hoilam diyó íin anili, hóraf hoilam diyó íin anili, befar buzí no faillám." Lukmane hoódde, "Malik, befar asé eçé." Hoódde ki? Ó Lukman, ze maincór holizot de zibbá thík óibo, manúic íbar córilor mazé zedin part asé, ín bekkín thík táibo, subhanallah. Ó Lukman, ó Malik, ze maincór zibbá ódde dil hóraf ói zaibói, duniyair mazé manúic íbar ekkán part ó thík no táibo, yáttun baade duniyair mazé bura manúic no táibo. Zar zuban hóraf, yáttu aró hóraf manúic ar asé né? Etolla nobi formadde, "Ó Muaz, amlik alaika lisanak." Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Muazore nosiyot gorédde, "Ó Muaz, kuf lisanak." Engi dahaiya, ar kessú asé? Rosule engori zibbá dóri hoódde, "Yiánore kontrol goribi. Zibbá yiánore kontrol goribi. Yiánor zoriya odhikanco manúic jahannamot zaibo." Subhanallah. E Lukman íba zaiyóre boro hákim boinné. Lukman alaihissalatu wassalam eddin waz gorér, házar házar manúic, lokkó lokkó manúic, boro boro MP montiri ól dhákottú boóiyoré meçir mazé boói Lukmanor dase waz ól fúner. Hozorot Lukmane waz gorér, gorér, gorér. Hotát gorí manúic uggúa tíyai hoódde, "Lukman, óne zodi ejazot dódde óile, aññí ónore ekkán hotá hoói faijjúm né, ó sai?" Wazor mazkáne tíyai hoódde, "Óne zodi ejazot dódde óile, aññí ekkán hotá hoói faijjúm né?" Allar woli hoódde né, maincóre hoctho de né? Aññí nofaríbe hoilé manúic íba dilor mazé ocánti óibo de tolla. Lukman hoódde, "Ó bái, dorhar óile aññí tolla bóli waz bondo rakíyum. Tottú ki hoó foredde yían hoói faribi?" Subhanallah. Eén hoiyér ar manúic íba tíyaiyé. Tíyai hoódde, "Lukman, óne zodi main nogoródde óile, aññí ónore ekkán hotá hoiyúm. Ó Lukman, hotá yían ki hoói faron né? Ónor dhoilla cehérawala, ónor dhoilla matá, ónor dhoilla daát, ónor dhoilla gaar samara, añár uggúa cóñço alor bondú accíla, ze bondú dunúzon ar zonor gulam accílam. Dunú dase murar fúte zai, morbúmir mazé zai, dunúzone eksáñte sól zoraitam. Ó Lukman, manúic íbar matá yó tuáñr matár dhoilla, manúic íbar daát ó tuáñr daátor dhoilla, íbar gaar cehéra yó tuáñr cehérar dhoilla. Ó Lukman, añáttu cóndo laadde íbare tuáñr dhoilla laar, óne honó manúic íba né, manúic íba né?" Allar woli hoódde né, nizor baccóni hálotor mazé age keén accíl de yíanoré boyan goitté no córma, córma no ze? Yára ká, hé, bái niki? Kiyá ar ki homi zaibói de? Cómman homi zaibói de, en no ze? Cómman doiya hon? Allah. Lukman hoódde, "Bondú, tuáñr buzá thík óiye, aññí ibáre Lukman, zibá dunúzone bói sól zoraitam, ze Lukman dase tor dhoilla ar zonor gulam accíl. Ó dustó, aññí tuáñr fuaijja Lukman ibáre, subhanallah. Aññí ibáre, tuáñr fuattú ki zorailam de íba?" Íba etór mazé hoódde, "Bondú, aññí ódde gulam táki goi. Allah Rabbul Alamin aziya dase ónore eddúr gén tuli félaiye. Lokkó lokkó házar házar manúic, MP montiri ól, zunore dase fura duniyaittún selút zana foré, eilla eilla dami dami manúic ól, aziya ónor cámne bói, ónor hotá fúne de Lukman, óne hon amolor zoriya dami bonila, subhanallah. Óne keéngorí dami bonila de ekká dahái do na. Aññí ekká dami boni faribán. Ónoráttu boinde mone hoó na dami. Hozorot Lukmane hoódde, "Dustó, aññí ze amolor zoriya dami boinní, óne zodi amin goródde óile, Allah Rabbul Alamin ónoré yó dami banaibó." Subhanallah. من تواضع لله رفعه الله. Mor muhtaram buzurg dustó, Lukmanore hoódde, "Dustó, iín aññí goríbolla toiyar así. Ó Lukman, ziínor zoriya tui dami boinnós, amol iín ekká añáre dahái de." Subhanallah. Ek nombor amol dahái diyé de. Lukmane hoódde, "Bondú, tottú zodi añár dhoilla buzurg bointo mone hoó, añár dhoilla zodi dami bointo mone hoó, ek nombor mazé sukkúnore hárami jinis saáttu hefazot gorá foribó." Ek nombor kiyóre hefazot gora foribo? Ya suk hefazot gori faron na? Bura dada bou giyói natiri loi hóde Facebook saádde bóle, ki saádde? Dadi bou giyói de natiri loi hóde nathok saádde, ki saádde? Ó musolmanor jomaat, sukor zodi hefazot gori no faros de óile, honodin dami no boniba. Mor muhtaram buzurg dustó, dami zodi bointo mone hoó, añí hoódde onottún ek nombor sukore hefazot gora foribo. Ehón sukore hefazot keéngori goijjum? Facebookor biyarame moloi sábore yó dóijje, moloi sábe yó saár ne no saár, amir sáb ókkole yó saár ne no saár. Góror mazé fordar bútore asé de maiyafuain, uno de asé bodda zettór mazé ofisot giyé goi, mobailor mazé kuththá kúli Facebook solar. Ó musolmanor jomaat, dami zodi bointo mone hoó, Allah Rabbul Alamin formadde, "قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم." Ó nobi, one onor ummotor morotfuaindóre hoi do, sukore zen kontrol goríbolla, haram jinis sonottún sukore hefazot goríbolla hoi do. Dami zodi bointo mone hoó, cúde nomaz foille dami no bone, cúde toblig goríle dami no bone. Ó musolmanor jomaat, Allah Rabbul Alamin añí hoódde onore diyé de suk, إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Allah Rabbul Alamine kiyamotor maçor mazé zaile mottor, ó musolmanor jomaat ól, ek nomboror mazé añí hoódde onottún Allah bóle sukor somporke hisab loibo, ya subhanallah. Kiyór somporke hisab loibo de? Suke ki ki saiyó? Nathok saiyó ne? Náki ki saiyó de? Mobailor mazé ki hoó de? TikTok bóle, ki tok? TikTok saiyó ne? Náki Facebook saiyó? Allah Rabbul Alaminore musolmanor jomaat ól honikka to huá no foribó. Mobailor mazé hombol zafai zafai, inna naganor mazé naijje golai di, bafo no dekér, mayo no dekér, nizor rum mazé goliyóre, ó musolmanor juwan ól, hanor mazé earfon golai di, Kuran hadisor hotá fúinto no aiyór, milla diyé de suk loi, mobailor mazé golai di, haram jinis sódde, Allar kosom gorí hoidde, hailla binna kiyamotor maçor mazé suke zai, Allare insaf dibo, subhanallah. Ki dibo ze? Sukor hisab óibo. Etolla azi óite añárattú zodi dami bointo mone hoó, Lokman Hakime formadde, "Ó bondú, tottú zodi dami bointo mone hoó, ek nomboror mazé sukore haram jinis sottún hefazot gora foribo." Ki sonottún? Ya bazi maiyafua uggúa morotfua uggúa duizon boi zagói de. Ki boi zagói de? Boi zagói de, sokka kela de bóle. Hotá buijjó né ze? Allah diyé de sukun nemot ne náki nemot no? وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Eto boro nemot, sukor nemot yián. Ó musolmanor jomaat ól, aziya Rabbul Alamin diyé de suk loi, beinna fozoror mazé Kuran no meli, Kuran no foror. Musolmanor jomaat ól, raite rait bór mobail sódde musolmanor jomaat, beinna fozoror mazé fua añdile mobail di anta gorodde musolmanor jomaat ól. Hailla binna kiyamotor maçor mazé ze suk loi bóle nas gan saili, Allah Rabbul Alamin sukunor mazé bóle círe orai orai añdá banai tulibo, subhanallah. Ki banai tulibo ze? Sóne ya? Hóde nai no saine natiye saá diya. Natir bana di dada sai feladde, mijing furai sai feladde, bana dedde har? Natir. Ó bura ól, mor muhtaram buzurg dustó, aziya de asé maincór bodor, mogor Allah Rabbul Alaminor bod di no fariba. Allah Rabbul Alaminor dorbarot zaile, حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يكسبون. Ó musolmanor jomaat ól, hotónor mazé saiyó dé, hombol zafai saiyó né, duanor mazé fúañijja aijja mili saiyó né, cami istiri mili mili saiyó né, keéngorí saiyó din, ar zonottú hoó no foribó, aññí uddá onor suge Allar adalotor mazé tuli dóribo, tuli dóribo. پہاڑی پہاڑ جائیں گی، زمیں پر زلزلہ ہوگا، محمد تخت پر ہوگا، عدالت میں خدا ہوگا۔ Mor muhtaram buzurg dustó, Lukman Hákime formadde, ó dustó, tottú zodi dami boindó mone hoó, ek nombor mazé sugoré háram jinis soónottún hefazot gorá foribó. Fariyum né incállah? Maiyafua uggúa soón ze guná, mobailot dahá zadde maiyafuain soón ó sim guná. Guná náki guná noó ze? Yá hoódde ítará zerfua uggúa saiyé, íba faijja thiya bodnam goré. Hoódde ó maré, íba hoódde ítarlla hóraf. Tuñí engorí mobailor mazé plastikor maiyafuain soóddun guná noó? Guná náki noó ze? Yían aró dhabol guná. Kiyá? Gunáre guná no buzón, yían óilde dhabol guná. Gunáre guná no buzón, yían ki guná ze? Dhabol guná. Maiyafua uggúa sailé yían guná buzor, yían guná ekkán di. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor juan ól, mobailor mazé engorí nas gan soódde musolmanor jomaat ól, iínoré guná no buzódde. Allar nobi formadde, كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Allah Rabbul Alamine bóle, Rosulor ummotor, sompunno ummotor guná maf gorí dibo yá. Mogor ze musolmanor maiyafua morotfua guná goríbar somot de openly guná goré yá, no dhorai guná goré, no cormai guná goré, Allah bóle guná maf gorí no dibo. Etollá dami bointo mone óile ek nombor sukkúnoré ki gorá foribó ze? Faribá né incállah? Mobail sáttun sukóre hefazot gorí faribá né? Juannúne sailé zogói. Onora zará dari cád óiye, no sai faribá né? Natiye sailé no sai faribá né? Allah beggúnoré toufik dan gorouk. Tóile Lukman Hákime hoódde, ó bái bondú, tuáñttu dami bointo mone óile ek nombor kiyóre hefazot gorá foribó? Sukóre hefazot gorá foribó. Dui nombor mazé formadde, ó bondú, tottú zodi dami bointo mone hoó, zuban yíanoré behuda hotá hoónottún hefazot gorá foribó. Ki hoónottú ze? Behuda hotá. Hotá buijjó né ze? Hóraf hotá hoónottún zubanoré ki gorá foribó? Hefazot gorá foribó. Tin nombor mazé formadde, ó bondú, hábide hánagin halal ówa foribó. Hánagin ki ówa foribó ze? Mone raká foribó, aññí aijja loim ekkán. Ek nombor mazé ki? Sukóre, suk hoiyé de né kúde? Yá waz buzódde né fúnodde? Hefazot ekkán no hoi aññí. Tiyá sukkún hoilé beinna wazor mazé, moloi sábe ki waz goijjé hona, añára suk kañdá gorí félaitam no hoiba. Ek nombor mazé ki ze? Dui nombor mazé zubanoré behuda hotá hoónottún ki gorá foribó? Ó musolmanor jomaat ól, tin nombor mazé háiyum de hánagun halal ówa foribó. Hána ki ówa foribó ze? Halal ówa foribó. Sair nombor mazé formadde, ó dustó, tuáñr corom zaga ziyán asé yíanoré hefazot gorá foribó. Corom zagare ki gorá foribó ze? Góror bibilla hefazot gorá foribó né? No foribó. Hol dua gorá foribó de. Begana maiyafuaindóttu nizor corom zagare ki gorá foribó? Hefazot gorá foribó. Hoó né yá? Sairgán. Fañs nombor mazé formadde, ó bondú, hotá hobi de, hotágin hók hotá ówa foribó. Misá hotá no hoó foribó. Keén hoó ze? Hoó né yá? Fañssán. Só nombor mazé formadde, ó dustó, tuáñttu zodi dami bointo mone hoó, jayez zodi wada goijjó de óile, tuáñttu wada rokká gorá foribó. Honikka loi wada goijjó de óile ki gorá foribó? Islam dórmor mazé wada hoó de yíanor hoddúr gurutto só yá. Gozuwaye Bodor, gozuwaye ki ze? Allar Rosul Mokkattú Modina híjorot gorí zai baade, ek bosór baade Romzan Córifot, ho bosórot? Ek bosór baade Romzan Córifot zibá Gozuwaye Bodor cúru óiye, foóila zuddó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam só accíl. Allar nobi Bodoror zuddór mazé aái dua gorér Allar hañsé, "Ó Robbul Alamin, añí de asé hom cóngkó loi zuddór mazé aiccí. Ó Allah, tottú zodi Islam dormo baki raikto mone hoó, ó Allah, átiyar sára, thennin sára, éilla besor saman loi aiccí de, ó Allah, únore tottú modot gorá foribó." Allar Rosul eén hañda hañdedde, hañde hañde bóle Rosulor cador fori giyói. Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu fisóttu zai cador tuli diyé. Allar nobire sibi dóri hoódde, "Ó Rosul, onottú engorí hañda no foribó. Allah niccói onore kamiyab goríbo, zitai dibo." Subhanallah. E Gozuwaye Bodoror mazé kafer 1000, hodún ze? Fottí ezonottú ostro yó asé, suwari yó asé, musolman mattro 313 zon, ar rewayetor mazé 319 zon. Tóile 313 zon ók ba 319 zon ók, Allar nobi Modinattú neillé, Allar Rosulor uggúa sahabi accíl, zibá Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anha, Rosulor zedin gufon hotá raa foittó, íin de asé hoitó de hare? Yára zodi ibáre hoó de, "Huzur, añí tuáñre hoóidde honikkáre no hoiyó." Huzure tar fodde hoóbo de, "Folana ekkán hotá hoiyé né, añí tuáñre hoóidde tuñí no hoiyó." Íba hoóbo de, "Añí tuáñre hoói né, tuñí honikkáre." Tuáñre no hoiyó, tuáñre agagura sáf loi zar no zagói ze. Ma bormar muhtaram buzurg dustó, إذا حدث الرجل ثم التفت بيمينه فهي أمانة. Honó uggúa manúic zodi hotá hoibar cót utor mikká ebbar saiyé, deun mikká ebbar saiyé, eén hoi hotá hoiyé de óile, ó musolmanor jomaat, hotá yíano tuáñlla amanot, subhanallah. Yíano ki ze? Amanot. لا إيمان لمن لا أمانة له. Musolmanor bútore zodi amanotdari no táke de óile, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, amanot nai de manúic únor bútore kamel iman nai. Subhanallah. E Huzaifa rodiyallahu taala anhu Bodorot Allar Rosul Bodoror zuddolla neille, Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu Mokkattú Modina hijrot gorí zaibolla neille, zadde cómot mazé Abu Jehele Huzaifare lot faiyé, lot faiyére fusár lodde, "Ó Huzaifa, hoçé zodde?" Hoódde, "Añí zaidde hoçé hoói faron né? Añár nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor cehera saibálla zaidde." Subhanallah. Eén hoiyére Abu Jehel dóri félaiye. Ó mare eçé zodde niki? Tóile íntu hoiyére añáráre maribe eén hoi Abu Jehele dóri félaiye. Abu Jehelore hoódde, "Ó Abu Jehel, añí Modina zaiyóre Rosulor fokke ói tolloi zuddó no goijjúm, zuddó no goijjúm." Óine? Ói no goijjúm, wada dilam. Eén hoiyére ar eri di félaiye. Huzaifa rodiyallahu taala Modina foóñiccé, Modina zaiyóre Rosulore góthona buzaiye. Allar nobi formadde, "Ó Huzaifa, Islam dormor mazé wada gorí, wada helaf gorí no fare. Ó Huzaifa, tor dhoilla manúic dorhar óiye, mogor wada gorí aiccós de, wada helaf gorí no faribi, tui zuddót zai no faribi." Subhanallah. Hozorot Huzaifare hoçé no zaze? Etollá Hozorot Lukman Hakime formadde, "Ó dustó, tuáñttú zodi dami bointo mone hoó, solom borom mazé wada goijjó de óile, wada fura gora foribo." Wada ki gora foribo ze? Fura gora foribo. Car lombor mazé formadde, "Ó dustó, tuáñttú zodi dami bointo mone hoó, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه." Ó dustó, tui zodi dami bointo sós, imandar musolman maiyafua morotfua, eilla meheman óiye de óile, mehemanor izzot gora foribo. Car lombor mazé mehemanor ki gora foribo ze? Izzot gora foribo. Añc lombor mazé formadde, "Ó dustó, tottú zodi dami bointo mone hoó, dhakor dhukor fuçusi asé de, fuçusir hók adai gora foribo." Fuçusir ki gora foribo ze? Hók adai gora foribo. No lombor mazé formadde, "Ó dustó, tottú zodi dami bointo mone hoó, fuçusir hók adai goronor baade Ó dustó, tottú de asé zeddúr faros eddúr bála amol gorá foribó, gorá foribó. E ham ín goijjós de óile tuiyó ki bonibi? Dami bonibi, haré hoiyé de? Dustóre, yá yó musolmanor jomaat, aññí edde onottú dami bointo mone óile, ham ín zodi gorí de óile dami boniyum, subhanallah. Tóile Lukman hoódde íba ekka ekka dami boni né, beci dami boni né? E Lukmane nizor fuare wosiyot gorédde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لقمان قال لابنه: يا بني. Hozorot Lukmane nizor fuare nosiyot gorédde, ó futu, لا, ó futu, عليك بمجالسة العلماء. Ó futu, tui de asé nizor uore lazem gorí lo, alem ólor mojlisor mazé buwa, toré tui lazem gorí lo. Alem ólor mojlisor mazé buwa ki gorí lo? Hámaha alem ólor mojlisot zais, واسمع كلام الحكماء. Hozorot Lukmane nizor fuare nosiyot gorédde, ó fut futuinna, alem ólor mojlisor mazé lazem gorí lobi, alem ólor mojlisor mazé hámaha zabi, واسمع كلام الحكماء. Buddí ola maincór, hákim ólor, hékmot ola manúic ólor hotá funibi. Ó fut, alem ólor mojlisot zodde óile, فإن الله يحيي القلب الميت بنور الحكمة. Hozorot Lukmane wosiyot gorédde, ó fut, alem ólor mojlisot zodde óile, Allah Robbul Alamin tor kolob mori giyói de, kolobore Allah zinda gorí dibo, subhanallah. Alem ólor mojlisot táile mori giyói de kolob Allah ki gorí de bóle ze? Zinda gorí de. Mor muhtaram buzurg dustó, يحيي القلب الميت بنور الحكمة. Ó futu, alem ólor mojlisot táitte óile banno dibi, alem ólor mojlisot zaile tolla ki laf óibo hoi faron né? Ek nombor mazé Robbul Alamin imani kolob asé de, kolob zodi mori giyói de óile, Allah Robbul Alamin nur loiyóre tor kolob yián zinda gorí dibo ya, كما يحيي الأرض الميتة بوابل المطر. Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi mesal dibar mazé, ó musolmanor jomaat ól, aijja alem ulamare hingsa gorédde, alem ulamar mojlisot no zodde, alem ulamar mojlisot zaile Allar nobir pak zubane formadde, Allah bóle kolobore engori zinda gorí dibo ya. Zeilla niki añárar decor mazé dekítam de, cúdinor mazé húdin óile zomin fáçi fáçi zaitoi, zaitoi no zaitoi? Barica zodi zor foijjé de óile, zor foronor fuáñti fuáñti fáçi giyói de, mori giyói de, zomin zinda ói zagói. Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, alem ólor mojlisot zodi aiyódde óile, Kuran hadisor mojlisore kodor goródde óile, Allah Robbul Alamin illa mori giyói de kolobore zinda gorí dibo ya. Mor muhtaram buzurg dustó, aijja añára alem ulamare hingsa gorídde, alem ulamar mojlisot no zaidde, Allah Robbul Alamin يبعث الله العباد يوم القيامة. Allah Robbul Alamine hácoror moidanor mazé manúic ól zettór mazé hoborottu uçíbo, hoborottu uçíle bóle Allah Robbul Alamin, ثم يميز العلماء. Alem ólore basi basi loi félaibo. Añárar decor mazé bizdán basi basi loi no lo. Tarattú thani thani sóra, thani thani ki loi féle de? Bizdán loi féle. Ó Ó musolmanor jamaat ól, Allar nobir pak zubane formadde, "Summa yamizul ulama." Aziya alem ólore dei no farodde, alem ulumare hínsa gorodde, alem ulumar mojlisot no zodde, nas ganor maze zodde musolmanor jamaat, hailla binna kiyamotor maçor maze Robbul Alamin, summa yamizul ulama, hácoror moidanottún zeilla niki bizdan bazi bazi lo, hácoror moidanor lokkó lokkó manúic ólottún Allah Robbul Alamin hókkani alem ólore bóle bazi bazi loi Allar arcor meheman hánat zaga dibo. Subhanallah. Allah maincór muáti no rakíbo. Allaye bóle hoibó de, "Ya ma'sharal ulama, ó alem ólor jamaat ól, aziya añí tuáñrare Kurani elóm di de, manúic ólor muúntu beizzoti goríballa no, aziya moktob maze sóori gorí, illa de asé, illa alem ólore beton diya foille 50 tiañ zagar maze faça tiañ dedde, moloi sábe marile maiyafuainde hoijja bazaito aiyédde, edin bordac goijjé de tolla." Allah bóle hoibó de, "Ó moloi ólor jamaat ól, añí tuáñrar zibonor guná maf gorí dilam, jonnotor faisala dilam." Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, alemor mojlisot aile laf ne gunari? Keén hoó ze? Laf ne gunari? Zinda hoó de náki no hoó ze? Yá zinda óiye no, onoráttu ekka ekka taza óiye to. No? Allah beggúnore ta hayatin dilla alem ólor mojlisore, hókkani alem ulama ólore muhabbot goríballa, mosjid madrasa ólore kodor goríballa toufik dan gorouk. Faijjum de né incállah? Mor muhtaram buzurg dustó, tóile añára duniyai yiánor maze bidecór moto. Kiyór dóilla asé? Bidecir. Keén hoó ze? Añáráttu dec nái de yátolla ziyót zai yát kúñça mari táai zagói foré. Bangladeci uggúa manúic passport loi Saudi Arob giyé, íba Saudi Arob táai zagói de náki tiañ hamai Bangladecót transfer goré de? Keén hoó ze? Passport loi Saudi Arob giyé de manúic íba Saudi Arob ki gór bañdí táai zagói náki hamai, za há forin hái, ar gún bengor maze fathái de? Keén hoó ze? Kiyá? Tóile yá mor muhtaram buzurg dustó, duniyai hoó de yián bidecór moto, añárar asól gór óilde jonnot. Asól gór óilde ze? Jonnot no né? Yián asól gór né? No, kiyá? Yián bidec, yiánor maze hamaiyum, ahérator maze fathái diyum. Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, añára zedún ehón duniyair maze aiccí, añárar age manúic accíl né no accíl? Accíl né no né? Hom accíl né beci accíl? Foicá ola accíl né? Kómota ola accíl né? Zaga zomin ola accíl né? Accíl. Ehón asé né? Nái. Añára zara ehón así, añára táikkum né? Añára yó no táikkum. Allah Rabbul Alamin formadde, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Ó musolmanor jamaat ól, duniyair maze zedún manúic asé, yar age zedún accíl, samne bóle zedún aibó, honikka tái no faribó, beggúnottú eddin no eddin duniyai sári zagói foribó. Kullu man alaiha fan. Asmanor nise, zominor uore zedún mahluk Allah banaiye de asé, Allah formadde, ó musolmanor jamaat, eddin no eddin beggúnottún háli áte zagói foribó. Za foribó no foribó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, zaibar somot de tiañr muda loi zai faijjum né? Zaga zobin, don sompotti, duandari loi zai faijjum né? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine fura duniyair hókumot dan goijjíl de sairgúa maincóre, hoó maincóre ze? Hoó ze? Duwa musolman, duwa ki? Kafer. Musolmanor bútore uggúar nam Hozorot Sulaiman alaihissalam, ar uggúar nam Zulkarnain, ar uggúar nam ki nam ze? Zulkarnain hoó de íba yó fura duniyaire óucca goijjé de, fura duniyair maze hókumot goijjé de manúic. E Zulkarnain zettót maze mara zar, nizor bóle fuziyaindóre dhaki hoó de, "Ó fuziyain, ikká aiyó." Hozorot Zulkarnaine nizor fuaindóre dhahaiyóre hoó de, "Ó futain, añí no faccúm fallar, añí duniyaittú zaiyum bái fallar, añí zodi zairgói de óile, añáre gusól diba de, kofon diba de añáre, Añár addin yián baáre bair gorí diba. Hozorot Zulkarnain alaihissalatu wassalame nizor fuaindóre nosiyot gorédde, "Ó futain, añí zodi mori zargói de óile, moronor baade gusól di baade, añár duniyat kofonor uottún bair gorí diba. Bair gorí di baade, hañdor máze loiyóre, fottí goldi, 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 añáre guraibi." Fua ziyánde bóle de, "Ó abbu, one uggúa fura zogotor bacá, onore atke bair gorí ditam, onore rasta rasta ga guraitam, yiánor haron ki boyan gorí do na." کیسے کیسے بادشاہ تاجدار شلبازے، او خزینہ بالاخانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گیا ہے، شکل صورت کیا ہوئی۔ Ó musolmanor jomaat ól, bacá bóle Zulkarnain, "Ó futain, añáre Robbul Alamin fura duniyair hókumot dan goijjíl, fura duniyair bacá yátot tuli dil, eto boro powerful bacá, duniyaittú zaibo cót kissú loi zai no farir, háli áte zaga foredde yián dekí, añár fore aibó de manúic óle iborot hásil gorí fare fán." Ki gorí fare fán ze? Iborot hásil gorí fare fán. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Robbul Alamine formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Ó duniyar máze asó de manúic ól, e hotá monot rakíbi, rakíbi. Eddin ne eddin duniyar maiya muhabbot sári, kofonor hór gadi hoborot zaga foribó. Hoçé zaga foribó ze? Hoódde huzur, moutor hotá hoór thík asé, mora yián titane miça, mora titane miça ze. Keén hoó ze? Hoilla tita fúniba né? Hozorot Idiris alaihissalam, ki nam ze? Íba uggúa foigambor ze. Hozorot Idiris alaihissalam uggúa foigambor. Hozorot Azrail alaihissalatu wassalam aiyóre bóle de hoódde, "Ó Idiris, añí Allattú farmicon loi aiccí, añáttu onoré bicí muhábbot lage, añí ekká onollói bondúttai goittám sair, one ejazot diba né, one añálloi ekká bondúttai goró na, friendship goró na." Allattú fusár lodde, "Ó Allah, añáttu Idirisore bicí gom lage, Idirisore bicí muhábbot lage. Ó Robbul Alamin, añí Idiris loi bondúttai gorí fari fán, one añáre ekká mouka gorí do na, gorí do na." Allah hoódde za. En hoiyére Hozorot Azrail alaihissalam Idiris alaihissalamor dhake aiccé. Idirisore hoódde, "Ó Idiris, Allattú añí ordar loi aiccí, añáttu onoré bicí muhábbot lage, añáttu onoré bicí doiya lage, onoré bicí muhábbot lage, añí ekká onollói bondúttai gorí faijjum né? Añárar hotát agor zobanot óile bon fadi faijjum né? Keén hoó ze? Onollói ekká añí dustogiri gorí faijjum né? Onollói ekká bondugiri gorí faijjum né?" Idirise bóle hoódde, "Ó bái Azrail, gorí faribi, gorí faribi, mogor tinnán córot asé." Hoón córot bóle ze? E córote tiniyán fura óile toi tui añálloi ki gorí fariba? Bondúttai gorí fariba. Hoódde córot ki? Ek nomboror máze formadde, musolmanor jomaat, Idirise bóle hoódde, "Ó bái Azrail, one duniyair máze edún manúic marila, mora hoódde jinis añáttu saito mone hoór, moza hoódde yián titane miça, ó dustó, añáttu saito mone hoór, tuáñttu zodi añálloi bondúttai goitto mone hoó, ek nomboror máze añáre tottú mara foribó, mara foribó. Añáre age mari féla foribó." Hozorot Idiris alaihissalam de asé taajub ói giyói, Allaré hoódde, "Ó Robbul Alamin, aiccí de bondúttai goríballa, yá íba mari félaito hoór, yár bála bóle bondúttai." Allah formadde, "Ó Idiris, añár foigambor Idirisore mari faribi, maronor baade abbar ruúgan dhúkai diya foribó." Maronor for ruúgan ki gorí diya foribó? Dhúkai diya foribó. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, ó musolmanor jomaat ól, Allar foigambor Idirisore mari, Azraile bóle ruúgan abbar dhúkai diye, subhanallah. Azraile hoódde, "Bondú, yá goríba né? Oke do na." Idrisa hoódde aró diyan asé. Aijjó ki oke? Hotá no buzó, aró hoán asé? Diyan asé. Hodin ki? Arekkán bóle formar de, ó bái Azrail, ek nombor or mazé marila, dui nombor or mazé jahannamor azab hoilla diyan, añáttu ekká saito monor, saito monor. Ó musolmanor jomaat ól, jahannamor azab diyan hoilla hoi farone? Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formatte, إن أهل النار يدعون مالكا. Jahannami ola zettót jahannamot zaibo, jahannamor azab sói no faribó, nomaz no foré dinor hoctó sói no faribó, beforda soille dinor azab bordac gorí no faribó. Jahannami ola bóle dhak di dhak di jahannamor malikore hoibó de, إن أهل النار يدعون مالكا. Ó Malik, jahannamor azab sói no farir, jahannamor furani bordac gorí no farir, jahannamor ocánti buk gorí no farir. يدعون مالكا. Ó Malik, ekkána gorí homai do na, azabor speed ekká homai do na, azabore halka gorí do na, azabore ekká homai do na, ó Malik, añára bordac gorí no farir, gorí no farir. En hoi hoi Malikore bóle dhakibo de, ek rewayator mazé asé de, 1000 bosór, ho házar bosór? 1000 bosór dhakibo. Allar nobi ek hádise formar de, فلا يرد عليهم 40 عاما. Ó musolmanor maiyafua morotfua, engorí raite rait bór guná goródde, nomaz no foródde, Kuran hádisor hotá no fúnodde, e hotá monot rakíba, monot rakíba, eddin no eddin duniya sári zagói foribó, zagói foribó. Zonor fore hoboror zindigi céc gorí, pulsarator zindigi céc gorí, Allah Rabbul Alamin, وقودها الناس والحجارة. Ze jahannamor mazé dibolla naforman maiyafua de morotfua, ar fattorore bóle jahannamor ozal banaibó, subhanallah. Ki banaibó ze? Jahannami ola azab sói no fari, azab hom gorí dibolla, azabore fatol gorí dibolla, speed homai dibolla, jahannamor malikore dhakibo de. فلا يرد عليهم 40 عاما. Ó musolmanor jomaat ól, lagatar bóle 40 bosór malikore dhaki dhaki hoó de, ó Malik, azab bordac gorí no farir, azab sói no farir, ekká azab homai do na, homai do na. Ho bosór dhakibo de? Hañdi hañdi dhakibo de, 40 bosór man juab no dibo. Ar ek rewayator mazé asé de, 1000 bosór dhakibo, 1000 bosór foijjonto malike bóle ítarar hañdanir juab no dibo. Subhanallah. Hañdanir ki no dibo de? Juab no dibo. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formar de, ó musolmanor jomaat, ثم يرد عليهم إنكم ماكثون. Ó musolmanor jomaat ól, 40 bosór baade, 1000 bosór baade malike bóle juab dibo de, ó naforman maiyafua morotfua, moloi ókkole gola façi felail de, nomaz foribólla, forda goríbolla, córiyot manibolla, zuwa no kélaibolla, cúd no háibolla, gaza no kélaibo, gaza no háibolla, ar zonore zulum no goríbolla, ar zonore hoctó no dibolla, nobi fathailam, Kuran fathailam, nobi zonor fore añí ahéri zomanar nobi ókkolor hotá buzai dilam, no manodde etolla, إنكم ماكثون، yani دائمون أبدا. Ó jahannami ól, azab hom gorá no zaibo, hom gorá no zaibo. Hámica tuáñra e azabor mazé tákiba, subhanallah. Ho bosór? Hañdibo de ho bosór? 40 bosór, ar e ruwayator mazé 1000 bosór. Mor muhtaram buzurg dustó, e 40 bosór baade, 1000 bosór baade hoibo din ki, homaibo de naki aró speed barai dibo de? Espid zettór mazé barai dibou, ó musolmanor jomaat ól, ettór mazé jahannami óla bóle beggún dol bañdí bañdí Allaré bóle dhakibou de, ثم يدعون ربهم, Allaré bóle dhaki dhaki hoibou de, ربنا أخرجنا, ó Robbul Alamin, añáráre arábbar duniyait fathái de sána, nomás fori aitam, ruza rakí aitam, hóc gorí aitam, zokat di aitam, bála amol gorí aitam, tobligót zaiyóre nomás dua cíki aitam, dhái gonda gorítam, eilla de asé fañs kam gorítam, forda gorí aitam, cámir hotá mani aitam, ثم ربنا أخرجنا, ó Robbul Alamin, añáráre arábbar ekká duniyait fathái de sána, فإن عدنا, Allah tolloi wada gorí de, abbar zodi duniyait di foçát dóile, Allah tor naformani no goijjum, nomás no sariyum, ruza no sariyum, hóc goriyum, zamin naformani no goijjum, beforda no soillum, bolloke bolloke ganthi loile no goijjum, en hoi Allar hañsé wada goribou de, فإن عدنا, ó Robbul Alamin, abbar zodi añáráre cúzuk dos, Allah tolloi wada gorí de, فإنا ظالمون, ó Robbul Alamin, tui zodi añáráre abbar cúzuk dos dóile, añáráre abbar duniyair mazé fathái dos dóile, ó Allah, añára zodi naformani gorí dóile, tottú hoó no foribou, añára nize zalem boniyum. Subhanallah. En hoi bóle Allaré dhakibou de, فلا يجيبهم مقدار ما كانت الدنيا. Ó musolmanor jomaat ól, eilla Allaré bóle dhaki dhakibou de. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allah bóle juab no dibou, no dibou. Hotodin foijjonto hoi faro né? ما كانت الدنيا مرتين. Duniyai banaiyé de duniyaittú loi zedin fana goríbou, zetodin isab gorí, zetodin aró etodin baade bóle Robbul Alamin juab dibou de, اخسئوا فيها ولا تكلمون. Ó jahannami ól, tuáñra aziya honó hotá no hoibá, tuáñrar hotá fúna no zaibou, tuáñra hámica azabot táiba. Subhanallah. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, jahannamor azab sói faijjum né? Keén hoó ze? Mor muhútaram buzurg dustó, etolla Allah Robbul Alamin formadde, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó musolmanor jomaat ól, Allah Robbul Alamin iman ainné de maiyafua morotfua dhak dedde. Ó iman ainné de maiyafua morotfua, tuáñra jahannamor óinottún baso, Allar hókum mano, Allah mana goijjé din sári do. وأهليكم نارا, tuáñrar foribaroré baso. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, jahannamor azab beci kothin, kothin né naki kothin no? Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Hozorot Idrise bóle hoó de, ó bái Azrail, añáre marila, mogor jahannamor azab keén diyan? Añáttu ekká suge saito mone hoó, tuáñttu zodi añár loi bonduttai goitto mone hoó, añáre jahannamor azab keén diyan? Jahannamot loi zai gúrai dahá foribó. Hoçé dahá foribó? Jahannamor azab gúrai añáre dahá foribó. Hozorot Idris alaihissalam Allaré foriyad goré, "Ó Allah, yá to añáre basái félaiye, foóila marilam, yá bóle abbar jahannam dahaitam." Allah hoó de, "Idris, ó Azrail, loi za, mogor jahannam gúrai baade no rakís, loi aic." En hoiyóre mor muhútaram buzurg dustó, Allar foigambor Idrisoré jahannam gúrai ainné, aní baade hoó de, "Dustó, bonduttai gorí faribá né?" Azrailoré bóle hoó de, "Ó Azrail, aijjó diyan fura óiye de arekkán asé." Hoó de yián ki? Ó dustó, Allah bóle jonnotoré beci cúndor banaiyé, jonnotor mazé beci neemot raikké, jonnot hoó de yián beci cántir zaga, jonnot hoó de yián beci ayacir zaga. Ó dustó, añáttu jonnot keén de yián saá foribó. Yar fore faribá de, bonduttai gorí. Jonnot keén de ki gorá foribó? Saá foribó. Mor muhútaram buzurg dustó, Allah Robbul Alaminore dhak diyé, Azrail, ó Allah, yá bóle jonnot saá foribó. Allah hoó de, "Ó Azrail, jonnotor mazé loi zai gúrabi, mogor jonnotot rakí no dibi, bair gorí felabi." Allar hókum loiyóre Hozorot Idris alaihissalamoré jonnotor mazé golaiye, hoó de, "Aái zogói." Hoó de, "Aññí no aiccúm yá." Idrise hoó de, "Aññí no aiccúm." Hoó de, "Kiyá?" "Mora ebbar asé de." "Mora hobar?" Aññí mori giyói, ar mora nái. Ei hísafe manúic uggúattu jahannamot ebbar za foré, jahannam gúri sai félaiyi. Ó dustó, jonnot hoóde yián neele de zaga no, jonnot hoóde yián cántir zaga. Aññí no neillúm, subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, e hotá hoitó saiddiya, Idrisoré bóle mari baade fusár lodde. Ó dustó, añáre marilé mora keén laiggé hoó sai. Azraile fusár lodde, ó bái Idris, tuñí morilá, mora keén failá? Idris alaihissalame juab de, ó musolmanor jomaat ól, ó Idris, Idrise bóle, ó bái Azrail, mora hoóde yián añáttu keén laiggé hoói faron né? Ziyata sóol uggúa thakiyóre, nozor aiyóre, samragan than mari, hímmikká lamai de, theng sari felaile, gar zudi samra sulai felaile, no zora, hoctó ekka ekka faibo né beci faibo? Zoraile to hoctó ín buk gora no za, keén asé? No zorai baade zudi, ó musolmanor jomaat ól, e samra ín zudi erai fele de óile, Allar nobi formadde, ó Azrail, añáttu yáttun bara kothin laiggé, subhanallah. موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب، کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے؟ موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، موت ہے در حقیقت صبح دوام زندگی۔ Mor muhtaram buzurg dustó, tóile moot hoóde yián ekka ekka hoctó né beci hoctó? Allah Rabbul Alamin formadde, كل نفس ذائقة الموت. Ó musolmanor jomaat ól, duniyair maze zeén goribi gor, eddin na eddin duniya yián sári zagói foribó, zagói foribó. Allah Rabbul Alamine aññí edde onoré uggúa duniyar háyat namor uggúa biza loi fathaiye de, ki loi fathaiye de ze? Háyator uggúa biza loi fathaiye de. Saudi Arob giyé de ítarar biza zodi dec zagói de óile sur boni zagói foré, ki boni zagói foré de? Sur boni obá azi, luwaibolla letthín gola goré, ki furai giyé de? Duniyar biza furaile luwai tái fare. Ó musolmanor jomaat ól, háyator biza zodi furaiye de óile, أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Ó musolmanor jomaat ól, duniyar háyator biza furaiye de óile, zeçe zabi zeçe, tore moote zai hanot dóri loi aibo. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla Rabbul Alamine formadde, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, إن العبد المؤمن, mootore no dhoraiyó, zodi imanor damol banai de óile, ki banai de óile? Imanor damol ki goijjé de óile? Banai de óile, mootolla bóle kúcobori. Allar nobi formadde, Hozrot Barra bin Azeb rodiyallahu taala anhu formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة. Ó musolmanor jomaat ól, Allar hókum mani soilló de óile, Allar Rosulor torika mozin soilló de óile, mootore no dhoraiyó, no dhoraiyó. Mootor ottór maze bóle zara pakka mumen boni moribo, ki mumen ze? Pakka mumen boni, háñti iman loi duniya, zara duniyaittú zaiboi, Allar Rosule formadde, إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة. Zara imanor damol banaiye manúic un duniyai sári ahérator zettór maze théng dibo, no more aijjó. Keén asé? Mani gór gór ene cídiri, utor cídani gorí félaiye, mori zaiboi, dhákottu maa fua egna gucthí boi bekkún hañdar hañdar gorér, aijjó de asé suk uggúa meler, abbar bañder, en thaimor maze Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, نزل إليه ملائكة من السماء. E obostár maze bóle ibare welcome goríbolla, ibare cross goríbolla, ibare sagotom zanaibolla, ibare de asé ahalon sahalon zanaibolla. Ó musolmanor jomaat ól, asmanottú bóle lokkó lokkó, házar házar feresta bóle ai, نزل إليه ملائكة من السماء. Ibar dháke aiyóre bóle házir ó, subhanallah. Hóde feresta un hondilla hoi faro né? Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس. Ó musolmanor jomaat ól, zara imanor damol banaiba, zaibólla, moutor ottór mazé Allah Robbul Alamin tuáñre barái loi zaibólla Allah ze feresta di fetháibo, feresta unor cehera bóle sanor moto, كأن وجوههم الشمس, beila ekka ekka cúndor né becúndor? Eilla cáda óibo de feresta unor cókol, eilla cúndor óibo de beilor moto, subhanallah. Feresta unor cehera ekka ekka cúndor, becúndor óibo de. Hozorot Ibrahim alaihissalam, nam fúinno né? Ibrahim alaihissalam bóle din Allah, giyar Azrailore hoódde, bái Azrail, tui añáre ekka bála maincór ruh kobos goríbar cót tui hon cókol loi aiyó, yián ekka dahó sai. Hozorot Ibrahim alaihissalame haré hoódde ze, Azrail alaihissalamore hoódde, bái Azrail, tui eto manúic maro, nekkar manúic ókkolore maribar cót tui hon cókol loi aiyó ekka dahó sai. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Azraile bóle hoódde Ibrahim, suk hári bólo, suk hári félaiye. Hozorot Jibrail hoódde, Azrail hoódde feresta, feresta ódde cókolore ki gorí fare ze, hotát gorí bodoli fare, sekenor mazé ítara bodire ki gorí félai fare, céc gorí félai fare. Subhanallah. Hozorot Azrail alaihissalame cókolore bodoli félaiye, kúb strong uggúa fua, tall figure uggúa fua, kúb cúndor fua, cúgran diyóre, kúcbu diyóre, Azraile bóle muúntu házir óiye, subhanallah. Ibrahimore hoódde, ó Kholil, añár ekka sa, subhanallah. Saádde cúndor no fua uggúa, tall figure kúb cúndor, maiya lade, muhábbot lade, eilla cúndoijja cókol, gattú kúcbu uçé, subhanallah. Yar baade hoódde, ó bái Azrail, tui hóram maincór, gunágar ólor, benumazi ólor, cútkur ólor, gúckur ólor, befordar rasta rasta dure de, eilla maiyafua ólor cókol nibar cómot de, kobos goríbar cómot de, hon cókol loi ekka dahó sai. Azraile bóle hoódde, ó bái dustó, yián no saiyó, tui de asé tuáñre tui kontrol gorí no faribá, tui de asé bordac gorí no faribá. Jibraile bóle, Ibrahim alaihissalam hoódde, bái, añí dóijjo dórim, zeddúr asé cesta gorim, en hoiyér ar Hozorot Azrail alaihissalame, Hozorot Azrail alaihissalam bóle, Ibrahimore hoódde cókol bodoli félo, cókol bodoli félaiye. Ó musolmanor jomaat ól, cókol bodolonor fúañti fúañti, eilla bóle uggúa dundumma hala, dholla din eilla, dattún nelaiya, sukkún lal lal, eilla bóle bóyonkor obostár mazé Hozorot Ibrahimor muúntu házir óiye. Ibrahim alaihissalam saádde, dekí bóle dhore bihúc ói giyé goi. Subhanallah. Dekí ek moto ki ói giyé de? Mor muhtaram buzurg dustó, kintu añára zodi imanor de amol ki goijjí de óile, banaiyí de óile, fañs ottó nomaz thík moto foijjí de óile, ke hoó ze háramor de hálal basái gorí ki goijjí de óile, soillí de óile, jayez najayez forók gorí soillí de óile, cámir hotá mainní de óile, forda goijjí de óile, mogor mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس. Aibó de añár foran nibolla feresta unor cókol hoilla óibo ze, beilor moto cúndor óibo, subhanallah. Kiyór dhoilla cúndor óibo ze? Subhanallah de no hoila de niki? Waz buzite buzite ebbar thaith ói giyé goi de holla. Mor muhtaram buzurg dustó, en cúndor óibo. Ó musolmanor jomaat, Allar nobi formadde, معهم كفن من أكفان الجنة. Ítara fottí uggúa feresta uttú bóle ek hátor mazé ekkán ekkán jonnotor kofonor hoór táibo, subhanallah. Kiyór hoór ze? Kofonor hoór yián hondilla de? Jonnotottú aníbo de, subhanallah. وحنوط من حنوط الجنة. Ó musolmanor jomaat ól, ek hátor mazé táibo de jonnotor kofonor hoór, ar ek hátor mazé táibo de jonnotottú aníbo de kúcbu, subhanallah. حتى يجلسوا منه مد البصر. Mor muhtaram buzurg dustó, ek hátor mazé kofonor hoór, ar ek hátor mazé kúcbu, e duní dhañgottú boibó de, sugó bóle zeddúr dahá za, eddúr uggúa uggúa bazi, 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 bazi boibó, subhanallah. Engorí banaiyóre hoibó de, Allah Rabbul Alamine formadde, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا. E feresta une bóle boiyóre hoó de, ó folana, duniyai sári zor goi de no dhoras, hoborore no dhoras, fulsaratore no dhoras, hácorore no dhoras, ألا تخافوا. Dhoros niki tui? Hoborot zor goi de no dhoras, ebbe no dhoras. Hone hoibó de ze? Ó feresta zuúne kúcbu loiyóre kofonor hul aiccó, úun ibá tha maredde thaimor mazé dhoradde. Kiyá? Ó Allah, hoboror azab keén hon óibo, fulsarator azab keén hon óibo, íinoré dhoraibó de tolla. Mor muhútaram buzurgó dustó, feresta úne bóle hoibó de, Allar banda, ألا تخافوا, tui hoboror no dhoras, muúm mikkár gín no dhoras, dhor de perecani, diyam cis. Hoón ze, dhor hoó de muúm mikkár gín. Hoó de, "Ó bazi, zaite hoó de en dhor lagér." Kiyá? Dhor hoó de íba muúm mikká, dhor hoó kiyá ze? Ar uggúa hoó de, "ولا تحزنوا." Allah Rabbul Alamine formadde, feresta úne bóle hoibó de, "Perecan no ós." Perecani hoó de honnúa? Ó bazi, zairgói deri, góror bou fuar obosta keén hon óibo, fuainor obosta keén óibo, íba sinta, íba ki ze? Allah Rabbul Alaminor fokkóttun aibó de feresta bóle duniyanóre Allah tension tuli felaibó, subhanallah. Ek nombor mazé formadde, ó folana, Allar hókum mani soillós de tolla, nomaz foijjós de tolla, ruza raikkós de tolla, ألا تخافوا, hoboror no dhoras. Muúm mikká zoddin e dhor lagail deri, ín no dhoras, tottú dhora no foribó. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا. Añára tor duniyair mazé yó bondú accílam de no né, وفي الآخرة. Añára eçé yó ki tákiyum? Tuáñr fúañti tákiyum, tuñí tension no goijjó, bói no goijjó, hoboror mazé tákiyum, fulsarator mazé tákiyum, hácoror moidanot tákiyum. Ó Allar banda, ألا تخافوا. Muúm mikká dhoror niki tui? No dhoras. ولا تحزنوا. Gura gura fuain eri zor goi de, bibi eri zor goi de, háibo keéngorí, loibo keéngorí, ítarar obosta keén óibo? ولا تحزنوا. Allah Rabbul Alamin formadde, feresta ókkole bóle hoó de, ó banda, ítaralla tension no goris, tension no goris. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا. Tui no táileyó añára tákiyum, añára ítarar fúañti tákiyum. Tui ítaralla dhora no foribó, tension gora no foribó. Ó Allar banda, tui zaigói faribi. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Añára tor hañsé kiyólla aiccí de hoi faron né? Tui nomaz foijjós de tolla, Allar hókum maniyós de tolla, Rosulor torika mozin soillós de tolla, Allah Rabbul Alamine añárare fathai de, tore Allah Rabbul Alamin ze jonnot dibo buli hoiyé, Allah tor loi ze jonnotor wada goijjíl, jonnot yíanor kúckhobori dibolla fathai de. Ó banda, jonnot yíanor sá buli hoi, feresta bóle jonnotore bidiyo dhahaban gorí dhaháibo, subhanallah. Ki dhaháibo kuñtot? Jonnot suge dhaháibo, subhanallah. Jonnot zettót mazé dekíbo, íbattú morar ar ki no laibo? Hoctho no laibo, subhanallah. Allar Rosule formadde, حتى يجلس منه مد البصر. Feresta un añár dunú dhakuttú boibo de, hata dóri dóri, mor muhútaram buzurgó dustó, ekku motto hoddúr foijjonto, suge zeddúr dahá zeddúr, subhanallah. Yar baade asór laibo bóle, aibo de hoó de, ثم يجيء ملك الموت. Yar baade hon aibo? Malakul mout aibo, subhanallah. Aiyóre حتى يجلس عند رأسه. Hozorot Azrail alaihissalam ai, malakul mout aiyóre bóle cítantu boibo, hontu boibo? Cítantu boi, keén sonmanor sáte, keén de asé mor muhútaram buzurgó dustó, izzotor sáte aiyór dónor foran no foribó. Azraile bóle hoó de, يا أيتها النفس الطيبة, ó fobitro ruh, en ken cúndor ruh, en ken pakiza ruh, اخرجي إلى مغفرة. Ó Allar banda, Allar waste bair ó, tui tension no goris, tension no goris, perecan no óbi, perecan no óbi, إلى مغفرة من الله. Allah Rabbul Alamin aziya tui zedin guná goijjíli, Allah keliyar maf gorí diye, subhanallah. Ó musulmanor jamaat ól, cúde maf gorí dibo de no, ورضوان من الله. Allah bóle aró kúckhobori dibo de feresta une. Ó Allar banda, Allar hókum mainnos de tolla, Allar Rosulor torika mozin soillós de tolla, Allah tor zibonor guná maf gorí diye diye, Allah tor loi razi ói giyói, ahérator sofor cúru gorí faribi. Mor muhútaram buzurgó dustó, etolla añárar mora tita ódde miçá bonibo de, añára molle muthé goré, hára molle ze, Añár amol zodi hóraf óiye dé óile, mor muhútaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, Barra bin Azeb rodiyallahu taala hádis, عن براء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد الكافر، illa naforman, kafer, mucrik, fasek, beiman, munafek, ítara moribar ottót mazé yó, نزل إليه ملائكة من السماء. Ítara moribar cómot ki aiyé? Gunágar moribar cómot mazé yó, naforman kafer ól, moutor ottót mazé yó feresta aiyé, hodún hondilla, سود الوجوه, hala. Ítara aibó de feresta ún, cehera beci ki óibo ze, hala óibo, mor muhútaram buzurg dustó, ítarar átot mazé bóle hodún sálar façar dóilla, bossá faça táibo, dasbinor dóilla fela duwa, éilla de asé hosra félaiya, éilla sálar sottá aibó, sálar sottá ai, حتى يجلسون منه مد البصر. Ítara yó de boiyóre, éilla ezzon bade ezzon boibó, yar fore Azrail aibó, Azrail aiyóre bóle, en dómki dibo de, e hobis, e cóitan, aziya tor obosta hóraf óibo. En hoi mor muhútaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, keça fuçile zilla than mari nela, illa mor muhútaram buzurg dustó, gunágar maiyafua morotfua, kafer ólor, beiman ólor, munafek ólor, Allah Robbul Alaminor feresta, ítara bóle keça nela fan, thani bóle balazuri hot, hoillattún nela félaibo, subhanallah. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, moot tita ódde miçá on kilisain gore, ar amol loi kilise. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allah Robbul Alamine formadde, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Ó musulmanor jomaat ól, en ekkán dinor dhoro, ze din aiyóre de onó beggúnottún Allar dorbaror mazé házir ówa foribó. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ze din aiyóre de onottún Allar dorbaror mazé házir ówa foribó, Allar dorbaror mazé házir óiyum de thaimot Allah Robbul Alamine ze ze amol goijjé, nek amol goijjé de ibáre nek amolor bodola, bura amol goijjé de ibáre bura amolor bodola, hóraf goijjé de ibáre hórafor bodola, وهم لا يظلمون. Allah hoódde honíkkare ki gorá no zaibó ze, zulum gorá no zaibó. Mor muhútaram buzurg dustó, ze zeddúr amol goijjé, eddúror bodola dibó. Allah hoódde din yíanor ekká dhoro, yíanor dhoror mani nek amol goró, Allar hotá mano, Allar hókum mani solo. Mor muhútaram buzurg dustó, e hóbor muúntu asé né nái ze, Allah Robbul Alamine formadde, وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Añára duniyair mazé ze ze amol gorír, amol inor bodola dibo de Allah hoçé ze? Hácoror moidanot, kiyamotor moidanot. Mor muhútaram buzurg dustó, kiyamot hoddé yián beci boyonkor. Kiyamotor din maye fuar hóbor no loibo, fuainde ma bafor hóbor no loibo. Mor muhútaram buzurg dustó, Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ekzon baade oinno nobi ókkol foijjonto ummotor hotá foórai félaibo, subhanallah. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, e duniyair mazé Allah Robbul Alamine añárare di feçáiye de ki goríballa ze? Amol goríballa. Duniyaittú zaibar cómot Rosule formadde, tinnan bóle cizza. Hoón ze? Ki cómot beci zar né? Duniyaittú zaibar cómot Rosule formadde hoón cizza ze? Tinnan. Hoón ze? Ek nombor mazé Rosule formadde, يتبع الميت ثلاثة فيرجع اثنان. Zaibar cómot hoón za ze? Tinnan za, diyan bóle wafes aái zagói. Ín ki ki? يتبعه ماله وأهله وعمله. Rosule formadde, ó mor ummotor jomaat ól, duniyaittú zaibar cómot mal zaibo. Ki zaibo ze? Mal zaibo. Mal ín ki? Fañça ekkán, gála uggúa, háitta ekkán, ke hoó ze? Ín eriya bac uggúa, ín. وأهله, egena gucthí bekkún zaibo. وعمله, yar baade ki zaibo ze? Amol zaibo. Nek amol goille nek amol ín zaibo, zuwa kélaiyé dóile zuwa kéla ín zaibo, guc háiye dóile guc hána ín zaibo, zena goijjé dóile, touba no gorer dóile ín zaibo. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, فيرجع ماله وأهله. Hoborot zaiyóre, e diyan cis ín ki aái zaibo ze, wafes aái zaibo, ki ki? Ek nombor or mazé ekena gucthí ai zaiboi, aijja faijja ai zaiboi, arailla farailla ai zaiboi, mala ai zaiboi. Tin nombor or mazé, cúrur mazé ekmatro hobor or mazé baki táibo de óilde nek amol, ki amol ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formade, ó musulmanor jomaat ól, duniyair mazé zodi sairgán ham goijjó de óile, hoán ham ze? Allar nobi formade, "إذا وضع الميت في قبره." Duniyair mazé sairgán amol gorí zodi hoborot giyó de óile, hoboror mazé fúañijja no laibo, ekena gucthí za no foribó, mal za no foribó, e sairgán jinis hoboror mazé táibo, subhanallah. Hín ki ki? Ek nombor or mazé formade, "جاء القرآن عند رأسه." Zará Kuran Córif foredde, mor muhtaram buzurg dustó, e Kuran foredde, Kuran telawot goredde, Kuran bole manúic moronor fúañti fúañti Kuran Córif íba manúic ólor cokól dóri cítantu boibó, subhanallah. Cítantu zodi sual goittó aiyé de óile Kurane bole hoibó de, "Ó folana, añí no foribó, añí Kuran ibáre fára dir, ibáre de asé tui sual gorí no faribí, tottú zagói foribó, zagói foribó." Cítantu zodi aitó sailé hone juab di féle? Kurane juab di féle ar aitó no de. Allar nobi formade, ó musulmanor jomaat ól, "والصلاة عن يمينه." Dui lombor or mazé bole, dhen dhákottú nomaz táke, dhen dhákottú ki ze? Cítantu Kuran, cítantu ki ze? Ya musulmanor góror mazé Kuran fora asé né? Keén hoó ze? Asé né? Aijja Kuran Córif foijjé de manúic táile át tulo saide. Sura Wakia foijjé de táile. Allahu Akbar, ezzon dóra foro sai. Tui foijjós de náki gá utór de? Foijjó né? Mor muhtaram buzurg dustó, age añára dekítam de, góror mazé, e beinna fota hefzohána kúille fán, fottí góror mazé, maa bafe Kuran no foille gail dito né no dito ze? Hé, Kuran no fori ki gorór de? Hoitó né no hoitó ze? Aijja mor muhtaram buzurg dustó, aijja añárar musulmanor góror mazé zedin óite nas gan goille gái, zedin Facebook goille gái, zedin net goille gái, edin Kuran baire giyói, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar Rosule formadde, Kuran foijjó de óile Kuran ín hontú táibo? Cítantu táibo. "والصلاة عن يمينه." Dui lombor or mazé nomaz foijjó de óile nomaz ín hontú táibo ze? Dhen dhákottú táibo. "والصيام عن شماله." Romzanor ruza raikké de óile ruza hontú táibo ze? Bam dhákottú táibo. "وسائر الحسنات عند رجليه." Yar baade toblig gorór, dhai gonda gorór, tosbi gorór, e zedin gorór, ín bekkín hontú táibo ze? Cítantu táibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, mal no saileyó, ekena gucthí no saileyó, e sairgán zodi sompotti zuraiyóre, ín loi hoborot giyé de óile, hoboror mazé dhora foribó né ar no foribó ze? Allar nobi formadde, "القبر روضة من رياض الجنة." Hobor íba bole ki bonibo ze? Jonnotor ekkán hestán bonibo, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, añárar maa boinainde zodi sairgán ham goijjé de óile, Allah Rabbul Alamin moronor fúañti fúañti jonnotor faisala dibo, subhanallah. Hoór ham ze? Ek nombor or mazé Allar nobi formadde, "المرأة إذا صلت خمسها." Ó maa boinaindor jomaat ól, fañs ottó nomaz zodi fori faijjó de óile, hámica, keén hoó ze, Allah maf diyé din baade, ar ek ottó koza no gorí nomaz loi zodi hoborot giyó de óile, dui lombor or mazé, "وصامت شهرها", Romzanor ruza raikké de óile, sair lombor or mazé, "وأحصنت فرجها", forda goijjó de óile, ki goijjó de óile ze? Forda. Añára Bangladecót aiyóre hás gorí maiyafuaindóttu ekkán jinis giyé, yían óilde ki ze? Forda. Yían óilde ki ze? Forda. Mor muhtaram buzurg dustó, forda yían keliyar giyói. Kiyá? Hás gorí ehón e maiyafuaindór átor mazé internet mobail zettór mazé aigiyói, ítara mobailor mazé dhoilla bodhoilla dekér, ítara hoódde yián to musulman ekkán country, ére decór mazé illa soli fare. Añárar ke hono musulman dece no, añárar ke moulovi ókkole engori sibi dóijje. En hoi, ítara mobail sai sai, ehón forda keliyar di féle no di féle ze. Mor muhtaram buzurg dustó, ó maa boinaindor jomaat ól, forda yián, zilla nomaz foroz, zilla ruza foroz, zilla hóc foroz, illa forda yó ki ze? Foroz. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine formadde, "وقرن في بيوتكن." Allah formadde, ó musulmanor fuain, tuáñra górot táko. Allah maiyafuain banaiyé de hoçé táibolla ze? Górot táibolla. Tóile maiyafuain górot tái mori zaito hoódde né ze? No, górot tái faribó, górot táka ek nombor forda. Górot maiyafuain hó lombor forda? Ek lombor forda, dui lombor forda óilde, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allah formadde, ó musolmanor maiyafuain ól, tuáñra górottu neeli faribá, mogor aiyami jehalotor maiyafuainor dóilla ulenga gorí, forda sára, éilla de asé matát hoor nái, gaar mazé burha nái, éilla de asé uidda muidda neeli no faribá. Górottu zodi neela foredde óile, musolmanor maiyafuain bóle sairgán harone neeli fare. Hoón harone ze? Sairgán harone. Ek nomboror mazé musolmanor maiyafuain ól górottu bair ói faribí, ebadotolla bair ói faribí. Ze ebadot górot tái gorá no za, éilla ebadot zodi górot gorá foredde óile, ó musolmanor maiyafuain ól, ebadotolla bóli górottun bair ói faribí. Ek nombor, maiyafuain górottu neeli faribó de kiyólla ze? Ebadot hóc górot tái gorá naki Saudi Arob za foribó? Hóc foros óiye de óile, mohóromot asé de óile, étor mazé maiyafua íba hoçé zai faribó ze? Ebadot goríbolla bair ói faribó, Saudi Arob zai faribó de no? Kiyólla bair ói faribó de? Ebadotolla. Kiyólla ze? Ek nombor ebadotolla, dui nombor mazé maa baforé saibólla, bái boinoré saibólla górottun bair ói faribó, faribó no faribó ze? Óre di félaiba, kek kunti dá di félaiba na? Saito ai faribó no faribó ze? Dui lombor. Tin lombor mazé maiyafuattú biyaram óiye de óile, sikissá gorá foredde óile, dhaktoror hañsé zai faribó. Hoón óiye ze? Tinnán. Ek nombor mazé kiyólla? Ebadotolla. Dui lombor mazé maa baf, attiyo sózon ki goríbolla? Saito zaibolla. Attiyo egena haró, egena hoó de bóle zuúnore biya goittó sailé ki gorí no fare? Biya gorí no fare, noóile ki? Egena, sañto bái egena ne begena, hálato bái egena ne begena, fúto bái egena ne begena, fúto báiyore saito faribó né fúto bóin? Mouto báiyore mouto báiye saito faribó né? Kiyá? Zuúnore biya goittó sailé ki gorí no fare? Biya gorí no fare, noóile ki ze? Egena. Mor muhútaram buzurg dustó, éilla egena zuúnore biya goittó sailé ki gorí no fare? Egena, ar egena asé de únottú biyaram óiye de óile, maattú, bafottú, báiyottún, kiyá hoó ze, únore saibólla zai faribó no faribó ze? Hoón óiya? Diyan. Tin lombor mazé musolmanor maiyafuain ól górottu bair ói faribí, zodi biyaram óiye de óile, dhaktoror hañsé sikissá goríbolla zai faribí, subhanallah. Dhaktoror hañsé zai faribó no faribó ze? Hoón óiya? Tinnán. Sair lombor mazé, góror mazé maiyafua íbattú fuaiyó nái, bafó nái, zamaiyó nái, báiyo nái, hamai hábaibolla honóggua morotfua nái de óile, otóba zamai nái de óile, bidec giyói de óile, éilla maiyafua íba ham goríbolla, górottún bazar suraibolla, sim kador mal suraibolla, ges suraibolla zai faribó no faribó ze? Mogor Allah Robbul Alamin formadde, ó musolmanor maiyafuain ól, sairgán harone górottu bair ói faribí, diyan coroto mani bair ówa foribó. Coroto uwán mana foribó. Ek nombor mazé ki? Allah Robbul Alamine formadde, يا أيها النبي, Allaye Rosulore hoódde, ó nobi, قل لأزواجك, one onor bibi aindore hoói do, haré hoóito hoódde? Rosulor bibi, Allahu Akbar. Rosulor bibi honnúa? Hozrot Aisha Siddika rodiyallahu taala anha. Keén bálobacar zindigi. Yá hás gorí añárar eçé biya goillé biya yián ek mac uddú no táke. Hoddún ze? Aññí edin de giya Nouka fildot waz goittó ki, fulic gaçi asé, fulic gaçir dage, fulic uggúa aiccé. Hoódde, "Huzur, eçé keén hoódde?" Aññí hoóidde, "Wazor mahfil óiye de." Hoódde, "Onora engorí waz goró, yá hoódde biya cádi goríba de ek dinor dógan no táke, hoódde ek macor dógan no táke, hoódde tarfore hoódde añárar eçé ki gorá foré? Zeto waz gorér, eto maiyafuaindor gór báñger né no báñger?" Mor muhútaram buzurg dustó, yiánor mazé cúde maiyafuaindor duc no, eçé añára morotfuaindoró kissú ki asé? Duc asé. Añára maiyafuaindor ze ekkán hók asé, hók yián no dir. Maiyafuainde cámir ze ek hók asé, yián ki no dedde? No dedde. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, biya cádi hoóde yián cántilla gorá foré náki ocántilla gorá foré de? Yá biya gorí baade beci bák manúic cánti né náki ocántit? Maiyafuar bote maiyafua ocántit, morotfuar bote morotfua ki ze? Ocántit. Mor muhútaram buzurg dustó, kiyá? Añárar biya cádi gorónor mazé Allar Rosulor torika nái de, etolla ki nái de? Acraf Ali Tánwi rahmatullah alai uggúa nam fúinno no ze? Hakimul Ummot Acraf Ali Tánwi rahmatullahi alai. Allahu Akbar, keéngorí zibon goijjé sóiya. Nizor bóle bibi loiyóre beraitó zar. Acraf Ali Tánwi rahmatullahi alai bibi loi beraitó zar de thaimot háli zaga ekkán faiyé, manúic thanuic dahá no zar, muúmikká dahá no zar, fissá dahá no zar, bibire bóle hoódde, "Ó bibi, ekkán hotá hoiyum, fúniba né?" Hoóde, "Ki?" Hoóde, "Manúic thanuic dahá no zar, tuñí loi aññí loi uggúa duñra duri zibbat dóri," hone hoódde ze? Acraf Ali Thanobí rahmatulláhi alaihi bibiye bóle eén no hoiyá, híin hotá hoódde eén no hoi, bibiye bóle hoiyé dé, "Ó cami, one zudi goródde óile aññí yó razi así, subhánallah." Eén hoi Acraf Ali Thanobí rahmatulláhi alaihi loi nizor bibi loiyóre duraduri zibbat dóijje, morotfua faribó né maiyafua faribó? Mogor Acraf Ali Thanobí rahmatulláhi alaihi nizor bibire kúci goríbolla, nizor bibire bóle monnanore fresh goríbolla, Acraf Ali Thanobí rahmatulláhi alaihi duñrer fan gorí gorí fisá táigiyoi, nizor bibire zitai diyé, subhánallah. Asóle kiyóre kúci goríbolla? Bibire kúci goríbolla ibá fan gorí fisá táigiyoi, haré zitai diyé? Bibire zitai diyé din giyói, ar hoddin bade bóle zaga yían bái Abbas zar, zar deçe hoódde, "Ó bibi, yían monot asé né hon zaga?" Hoódde, "Uán eri, ze zagar mazé aññí tuáñre óçailam, zaga yían eri." Etónor mazé mor muhtaram buzurg dustó, Acraf Ali Thanobí rahmatullah hoódde, "Ó bibi, aijjó ekká dóriya na, foóila din añáre óçai faijjós, aijjó faros né sai." Ubá din faijjé dé, hon din? Foóila din faijjé dé hísabe aijjó fari buli dhari, hoódde aijjó dóri. Eén hoi aijja age toiyar ói giyé, subhánallah. Dunúzon duraduri diyé, duraduri diyé dé thaimot Acraf Ali Thanobí rahmatulláhi alaihi nizor bibire bóle óçai felaiyé, subhánallah. Haré óçai felaiyé ze? Bibire óçai felaiyé, bibire zettór mazé óçai felaiyé, nam muk andár gorí felaiyé. Etór mazé hoódde, "Ó bibi, tilka bitilka." Ó dinor gom uzaiyé dé, hon din? Foóila din añáre ki goijjó dé? Óçaiyó dé etolla, aijja tuáñre aññí ki goijjí dé? Óçaiyí dé, eén hoónor baade, ó musolmanor jomaat ól, aijja zindigi hoóde keéngorí goróssa? Etór mazé hoódde, "Ó bibi, aijja aññí toré óçanot dé zitonnor moksod no, tuáñr loi yián kiyólla goijjí dé hoói faro né?" Annobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha loi illa zunaf foijjá, 14 dine zunaf foijjá, raitor mazé boiccé dé thaimot honikka nairar. Aishare hoódde, "Ó Aisha, añár loi uggúa duraduri di buli ói." Allar nobi duraduri diyé dé, Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhare foóila din zitai diyé, subhánallah. Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhare Rosule kúci goríbolla foóila din ki gorí diyé? Zitai diyé. Yar baade abbar bóle hoddin baade óijje, hone ziti giyói? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ziti giyói. Etór mazé Acraf Ali Thanobí hoódde, "Ó bibi, tuáñre óçonnan zitonnan moksod no, mogor aññí de asé Rosulor ekkán sunnot falon goijjí dé, subhánallah. من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. Ó musolmanor jomaat ól, Allar Rosule formadde, ze musolmanor maiyafua morotfua aññí nobir ekkán sunnotore muhábbot gorí falon goríba, aññí nobir ekkán sunnotore muhábbot gorí zaibor mazé dari rakíba, matár mazé thufi diba, sul fuainna gorí haçiba, jubba gaat diba, miswak goríba, كان معي في الجنة. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, añár sunnotore muhábbot goijjé de tolla, aññí nobir fuañti jonnotot tái faribi. Subhánallah. Ar fuañti tái faribi bóle ze? Tolla mor muhtaram buzurg dustó, etolla ek eza bouwar pattán dóri naki tarare maze maze kúci gorá foribo. Kiyá hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, maze maze kiyó gorá foribo ze? Yar itarare kúci goronor pathor maze nai, 24 gonta itara ki gorí dóri táiye de? Duccín dóri táiye de, mor muhtaram buzurg dustó. Tóile maiyafuainde jonnotot zaite ek nombor nomaz, dui nombor ruza, tin nombor ki ze? Forda. Tin nombor ki? Forda. Ar ho kisim hoilam? Dui kisim. Ho kisim? Ek nombor forda hoçé tákon? Nomote. Hoçé tákon? Górot tákon. Dui nombor forda górottú neela foredde óile neeli faribi. Hoóanolla? Sairgán hamolla, hoóan hamolla ze? Sairgán hamolla neeliba de asé, diyán córot mana foribo. Ek nombor córot ki? Allah hoódde, nobi, tuáñr bibi aindóre hoói do, zi aindóre hoói do, ونساء المؤمنين, mumin maiyafuaindóre hoói do, ki hoói dito hoódde? يدنين عليهن من جلابيبهن. Sairgán harone górottú neeli faribi. Ó musolmanor maiyafuain, górottú bair ói faribi, ocubida nai, ham goittó zai faribi, dhaktar hána zai faribi, boórot zai faribi, zorurotor zikká zai ikká zai faribi, mogor zaibar cómot tottú matá óite théng foijjonto gúra foribo. Matá óite ki foijjonto? Iya burha gaat diye border gán kúla raikké, cehera gán háitte né? Matá óite théng foijjonto gúrte hoiyé de, cehera gúrte hoiyé de no gúre. Yahudune burhá gat di cehera gán kúla raikké, ar babbe eskin dholiyóre sazai raikké. Mar muhútaram buzurg dustó, burhá gat dóra nam ki no? Forda no. Etolla ek nombor mazé maiyafua górottu neille de óile matá uite théng foijjonto ki gorí fela foribó? Gúri fela foribó. Dui nombor mazé maiyafua ibá neilibar somot mazé no sazi nela foribó. Ki gorí asé? No saziyóre nela foribó. Dui nombor forda goijjé de óile, sair nombor mazé cámir etaat goijjé de óile. Ki ze? Cámir ki goijjé de óile? Cámir etaat hoddúr gorá foribó sóiya, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam mazé, "لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها." Rosule formar de, ó maiyafuaindor jomaat ól, cámi górot asé de óile, nofola ruza raite mone hoó de óile rai no faribi, Kuran foitté mone hoó de óile fori no faribi, nofola gín ki ze? Foros nomás foitté cámittu ezazot luwa foribó né? No foribó. Kiyá? Ruza rakíbolla foros ruza cámittu ezazot luwa foribó né? No foribó. Mogor nofola hoidde ki ze? Nofola. Allar nobi formar de, ó maiyafuaindor jomaat ól, "لا يحل للمرأة."